Мы знали, что школа – особое место. Знали, что рискуем, пытаясь пробраться внутрь. Но пропадают ученики. Не только наши друзья, но и многие другие. Взрослые, они точно что-то скрывают. Времени осталось совсем мало. Мы должны их спасти. Что с тобой? Ответь! Он за тобой гонится, господи! Беги! Беги к выходу! Ассалаум алейкум, достар! Сіздермен бірге Алик Кизет. Бүгін біздер қорқынышты мектеп деген ойынды ойнайтын боламыз. Иә, достар, давайте сіздер хоррор ойынды күттіңдер, сондықтан лайктарыңды міндетті түрде басыңдар. Давайте келесі бөлімі 15 000 лайк, смело сіздердің қолдарыңыздан келеді. Және де, достар, каналға тіркелуді ұмытпайық, төменде подписация деген қызыл кнопка бар. Давайте, достар, каналға тіркелмегендер тіркелейік, достар. Так, бұл қысқаша айтқанда, ойбай. Ага. Я мен жақсы. Ага, жаңа достар, трейлерде көргендегідей, короче, бізді ұстап алды. И біз, короче, бір мектептеміз. Қараңдар. Так, бізге айтады, қазір шығатын есікті тап дейді. Шығатын есік, явно, мынау емес қой. Иә, жабық тұр достар. Бұл қандай ойын десек, достар, бұл қазір біз мектептеміз. Мектепте жаңағы трейлерде айтқандағыдай, короче, балдарды бір зұлым мұғалім бар, осының ішінде көрші сияқты ойын, достар. Дәл сәлем көрші сияқты ойын. Ал біз бастаймыз. Короче, мынандай жерде міне кубиктарды алуға болады, яғни ящиктерді. И маған шығатын есік міне ғой, көріп тұрмын ғой, басқа амал жоқ, мына жерде шыға алмайсың, жерді стенаны тесіп шыға мүмкін емес. Так, мына қалай қоямыз? А, Г сияқты ғой, ха. Г мына қанша? Ана көрші сияқты, я. А, мына да еще міне алады екен, достар. Ана сәлем көрші. Учителя не должны так поступать. Дұрыс айтады. Мен оны, а, мен сені ұрғаныңды көрдім дейді. Қалай ұрған? Әне отыр, достар, мұғалім көрдіңдер ма? Бұл жауыз мұғалім. Осыны біз қашуымыз керек, или біз осыны өлтіруіміз керек пе, короче, сондай бірдеңе. Мен аяғым сынбай ма? Мен шиголмын ғой, ей. Ей, сынбайын ба? Кетті ал. О, нормально, аяқсын баса болды. Так, есік көрттірмін. Жабық. Мұқият қарап аламыз. Стеналар жабық. Найти ключ открыть дверь дейді ғой. Аха, кілтті табу керек қой, мынаның ішінде. Жанып тұр ғой өзі бірдеңем. Так. Аха. Аштым, подвал ғой. Так, открыть дверь болды. А, мынау қозғалтуға болады екен, достар, қараңдар. Біз балдарды ұстап алған ба сонда? А, балдарды қамапты. Көрші ғой, явно көрші ғой, достар. Мәссаған, мына жерде біз подвалда жүрік қазір, мына жақтан шығуымыз керек қой. Опа! Не, еще прыжығы мықты екен баланың, молодец. Қатты, қатты, қатты. Так, мына ішіне істелмейді. Мына да мына жаққа секіру керек па? Ой, керемет, а? Да, да, да. Қойшы! Кел! Келді ме не уже? Так, мынаны ұстап ашамыз. Фонарик па? А, ё-май, артына біреуге атырма деп қалдым ба? Ойбай. Так. Отсутствует вентилятор дей ма? Вентиля дей ма? Так, асықпаймыз. Мынаның ішінде бірдеңе бар ғой явно. А, міне жатыр ғой. Так. Аха, мынаны қоямыз мына жерге. Бұл бастамасы, достар. Біз подвалдан шығуымыз керек, короче. А, былай басып тұрады екен. А, өзі жабылады, еще кіріп жетсе керек. Так, мына жерге тағы керек, мана қалынбайды ғой да, өзі мына жерде қалды. Алу қиын. А, міне тұр ғой, достар. Мынаны енді қалай аламыз? Мынау сынып жатыр. Мынау сынбаған. Мынаны жалғай алмаймыз ғой біз енді. Ұрып көрейік бірдеңемен, коробкамен. Гені басамыз, жібереміз. Ойбай, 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 ойбай. Так, а, бүйтуге болады екен, достар. Қараңдар, ё-майы. Мынаны сындырып көрейік оны. Біліп тұрмын ғой, примерно біліп тұрмын ғой мен деген. Мен оңай ғой мынау деген, походу. Миың жақсы жасаса нормально. Так, бізге бірдеңе шығып кетті ғой. Стелс дейді. Короче, а, стелс деген, короче, ананың көруі. Ақ болса ол сені көрмейді, сары болса сенімен күдіктеніп жүр, қызыл болса уже сені көрді деген сөз, да? Міне мына жер жазылып тұр. Вид игрок и сен артына еріп келе жатыр и ищет игрок. А, мынау іздеп жатыр деген сөз. Ал мынау спокойный екен, достар. Аха, түсінікті. Ойбай, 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 мына жерде жүр ғой анау.
Оны ішіне бала сақ болған жоқ па е? Нан ішінде? О, отыруға болады. Бе. Кук-кук. Оны кетпей жүр ғой. Кетші шай ары қарай. О, кет. Жаймен. Кук-кук-кук. Яқта фонарик жағып жүр біру. Артында біру ұста болмасын. Так, достар. Қорқып қалмасын анау мені. Опа, фонарик жақты. Басымда тұр. Кет, ары қарай. Е-мое, достар. Мықты ойын сияқты ғой, да? До конца түсіреміз ба? Так, газет ташамыз. Ештеңе жоқ. Столдың астына кіріп кетуге болады. Так. Білдіртпейміз, мына жерде не бар? Там жоқ. Лес наверх. Наверх дейді. Ух, так, жоғары шық дейді бізге. Жоғары қалай шығамыз? Ұстайтын қалай? А, міне. Қалай шығамыз е? Татыр. А, былай. Жоқ. Қазақ достар, қараңдар. А, міне, былай шығамыз. Е-мой, ұстаудың өзін қараңдар. Кім айқалап атқан? Ұша, балдардың даусы ғой. Е-мой, мына жақта дейді достар балдар. Айқалап атыр аңғара. Мектеп қой мынау достар. Ша дауыстарын қара. Е-мой. Қой ей. Өздерің мен өздерің аулақ. Өздерің ұсталдыңдар. Мен ұсталмай тұрғанда құрсын кетейін. Есік ашылмай ма не? Мен не қып жүрмін мына жерде түн ішінде? Балдар болып мына мектепті қызықтауға келген болып тұрмыз ғой да? И сосын жаңа мұғалім ішінде маньяк жүрген. И сол бізді ұстап алды. Надо спасти их. Нужно забраться внутрь и попасть в башню. Мына жерде что тап дейді. Тапты болсаң, а, мына жерде информация береді. Так, мектеп ну явно жабық тұр ғой бізге. Есік айттым ғой. Мынау кір. Есік тап деп тұр ғой. Так, мынаның үстіне көтерілеміз. Мынаның үстіне көтерілеміз. Кілт. Мынаны керек пе? Ну, керек емес шығар. Уйбай, мынаның ар жағында жүр мынау. Қорқытпаң, қорқытпа. Так, мынаны мінеміз. Тіреуіце гаечный ключті. Гаечный ключ бар ғой менде, мынау ма? О, о, достар, аштым. Отыр енді. Мен ол кірмей қалды. А, былай кіреді екен. Қызық екен достар мынаның деген. Бір түрлі. Физикалары, нелері. Басқа ойындар сияқты емес, көрші сияқты емес екен. Бірақ көршіге ұқсайтын ойын да, солай емес пе? Комментарий жазып кетіңдер. Тек мынаны секіреміз ба, или мынау ашыла ма? Мынау ашылмайды да, мынаған секіреміз ғой. Опа. Бір фонарик жатыр, бізге керек емес. Мен мектепте жүрмін ғой, короче. Мектепке кіріп келе жатырмыз достар. Міне қорқынышты мектеп. Енді қорқыныш басталады бізге. Так, міне стулдар, отырғыштар, анау мынау парталар. Анау демалады бір жерден бара дауыс шығады достар. Так. Кілт тауып алдым. Кабинет науки дейді ғой. Аха. Так, басқа ештеңе жоқ. О. Медаль тауып алдым. Не істеймін мен, тастасам қазір жетіп келмеймін анау жүгіріп. Ойбай, мынау өзімен өзі ашылып кетті. Мен емес ашқаннан. Түңкі жатыр. Так, бізге тап не қыл дейді? Найти пут башню дейді. Мә, башняға бара тұрып па не біз? Мына жерде міне оқысаңыздар болады. Наказание будет бірдеңе. Кубоктарды айтып жатыр. А, мынау кубоктар ғой да? Мына тастасам не болады? Ойбай. Кіруге бола ма мынаған? Ойбай, суреттер тұр мынада құрсын. Тығыламыз достар. Дауыс шығып тұр есіңдер мананың. Так, мынау. Мынау ғой міне достар. Қараңдар, қолдарын қараңдар, силендер сияқты. Мына балдардың бәрін ұсталып кеткен ба? Мынау мен шығар, походу, очкидегі. Қалғандарын айқалатып отыр ғой деймін ар жақта. Так, балақайлар, мен сендерді құтқарамын қазір. Асықпау керекпіз. Мына жерде де кілт көріп тұрмын. Ну не?
Fire дейді. Мынаны бассам, қазір явно сигнал береді. Главный выход дейді. Мынаны кім? Ух, ашық қойдым есік. Бірекен. Аха. Асықпаймын. Бір жерде дауыс шығып тұр, мынаның бар ғой. Әне. Мана жақтан шығады, өсе бір жерде бөлмеде. Мен бірақ ана бөлмеден келдім ғой жаңа. Көрінгенде кетті, ана бай бит қарап тұрған сияқты терезе есіктен. Ойбай, қызға қайсы? Ой, мына қыздың өзі шошытады адамды. Кубоктар. Кубоктар неге мына жерде кубок толы? Басқа затты ала алмаймын, қараңдаршы, кубокты ала аламын тек. Ой. Ух ты. Қайс, но ма? Ну, қараңдар, жасырын бөлме көріндер ма? Мына жақтан келдік. Ой, дейді ғанау. Так, жақсы. Жақсы, лифтті қосу керек достар біздерге. Лифтке қараңдар. Power off дейді. Off дейді. Короче, бізде тоқ жоқ. Тоқты мына жерге әкеліп қосу керек біз. Тоқ болса. Тоқ вообще келіп тұрған жоқ қой мына жерге достар, линияны қараң. Ойбай. Ана шықты мына жерге. Тану Гүлбану. А, тоқ әне дырылдап тұр ғой, мына тоқ сол жаққа тарту керек, стекло сынбай ма? Келе тұр анау. Әне. Әне достар. Стекло сынады екен. Йомай, көрші ғой мынау тұрған. Мына жаққа кіріп кетпесін. Келді мына жаққа. Әне. Кете қойшы, кете қойшы. Ее, достар. Қайда кетті? Қайда кетті? Так, тоқты қосу керек. Тоқ ар жақтан дырылдап тұр. А, міне, лайтқа кіріп тұр. Біз наған элеватор дегенге тартуымыз керек. Давай. Давай. Мына қалай тығамын мен? Давай. Тығылам ана оны өзі. Давай. Давай. Әй, тығылмайды оны. Орнына тығып қояйық, лайт дейді оны. Жарық қой, жарықта тұра берсін. А, мынаған тығылады, тұсыр көріндер ма? Жарық тығылады. А, может, мына жақты қосу керек ша. Тоққа түсіп өлмек, тоқтасын болып жатпайық жерде. Міне, тоғырасын деп тұр ғой. Әй, тоқты шыққа болмайды. Тоқ келген жоқ па енді? Давай. Оп. Опа. Жоқ, тоқ келген жоқ достар, көрдіңдер ма? Мына жер дырылдау керек, походу тоқ келсе. Явно мына жерде бірдеңе істеу керекпіз. Тоқ арғы жаққа, ар жаққа да кетіп жатыр достар. А, міне, міне, міне. Так. Мына алып тастасақ. А, мынаны жарқытып тұр екен ғой, походу. Алып тастап анаған тықпаймыз ба, жүр кеттік. О, достар, походу міне. Мә, саған тығылмайды оны. Давай. А, мынау істен шыққан походу. Наған тығамыз елей. О! Қосылды достар походу. Анау істен шыққан екен ғой, дырылдап тұр. Есікті ашық қойдық біз главный. Бірақ анау ана жақта жүреді достар. А, тоқ келіпті міне достар. О! Тұра тұр. А, мынаны суыру керек тұрса. Қараңдар, холодильникте мына жерге мен явно тоғырам. Мынаны суырып тастасам. Өй! Суырлы, а, мен тоғырмаймын енді, көрдіңдер ғой. Ха, басты істету керек. Мынау не кубыққа қарай тоқтартып тұр? Алсам кетіп болады.
Мы жүрген. Хм. Сындым. На жақ ойк бір кеш. Бей-бей-бей, келе тұр, ну. Оны келе тұр, достар. Короче, ар жақты жүрт өне. Короче, достар, мен түсінген сияқтымын. Қараңдар, кубікті на жерге қоямыз. Тоқ жасап тұр. Тоқ наған келіп тұр. Тағы да бізге кубік керек. И мына жерге апару керек па қоды. Фук-фук-фук-фук. Бір кубік. Мен на жеріне жауық қылған ба? Нан, алып сайымыз бұлай. Ой-бай-бай-бай-бай-бай-бай, мұна жерде жүр. Мұна жерде жүр, бөлмеде жүр, но. Мұна көр алмайын бананы? А, мұна тесіктен көр алам екен, достар, қараңдар. Әне жүр, әне, әне, әне. Мұна да бұлай қарап отқан қалай кетті, кәм, шынай қарап отқандай болдың мұ? Так, ана ар жақта жүрсе. Кубік бар ма на жерде? Ана алдым ғой на жерде кубікті айтпақшы. Қайда қойдым мен сол кубікті? А, ана бөлмеге лақтырдым ғой, йо-майо. Келі атыр, достар, келі атыр. Тіпат. Әне-әне-әне. Йо-май, қалай үлгіргенімді көрдіңдер ма? Базар жоғы. Әк, кетпады. Но, дауысымызды естімейді екен аяғымыздың. Кетсін, кетсін, асықпайық. Кетті. Опа. Так. Ап, міне. Міне, о, лифт жасады. Кетіп баратырым. Ахай! Көрші, кетіп баратырым. Мұғайлым ғой, ану, короче. Біздің мұғайлым. Опана! Лифтіме кетіп баратырым, достар. Өй, науғым! Бірденге тұр, короче. Давай, беттерін аслеп қыл... Ой! Ой! Аш есікті! Аш! Деп ай деп отырсаң, а құладық па не, достар, тағы да? Жоқ, мен деген құладым, ал жерде жатырм, мойындарым қалай мұнадан аман қалды мен? Мене еще шигол баламын, қараңдар қандай лифтінің шақтысы. Енді мына жерден не істейміз, достар? Найдите пут подвала, дейді оған. Подвалдың есігін тап, дейді оған. А, міне тұр оған. Хм. Йоу, майо, мақты ойын, достар. Ойбай, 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 ойбай. Но не үстінде жүгіріп жүрсің бай, тапырақтап ешек құсап. Бәйте өттей ол. Жүгірме. Астына құм түсі батыр оған. Астында сәсеттерің бар оған, жынды ма? Өзің мінді жүрме ол мектепте. Бізде жүрміз. Используйте устройство, чтобы добраться до недоступных мест. Перекрестие изменения при наведении идите на разрушаемый объект. Разрушаемый объект. Ну не, ухтарма. Мно жарат, тустар. Прикинь, карандар. Прицел такой ткет, так атамс. О, стена шпередики. Ага. Мхм, бірақ на жерде не бар? Газет бар? В 1950-м филантроп Майкл Дуглас основал школу на месте военной базы. Любой стенан ашу керек ба, или? А, мынау сынат, достар. Қараңдар, ағаш пен сары болып тұрғандар сынат. Мхм, басқалар сынбайды. Так, оғымыз азайып отыр ау біздің барған сайын. Ты говорила, что эта штука пригодится? Да, дұрыс айтып. Как она тут оказалась? Закрыта дейді. Ой, шерек. Мә! Мә, мынау рахат тұт қой.
нужно как-то залезть в вентиляцию. Ой, смело, сюз бопа. Мне его ему, давай. Давай, опа, ой. Сынуа тұрған ағаштар. Ха. Ну, кәм, ана, игра в кальмара соған сияқты олды ғой, кәм. Жүрген сайын сынуа тұрған, мен мынандай жермен жүріп кетірім ғой, қараңдаршы. Ха, білген екен мұғы, кәм, а, ну, да сынама. Ну, сынбайды екен, походу, да? Аха, енді қалай секіреміз. Наған секірсек басымыз тип қалады ғой, мынаған секір аламыз ба? Ха. Ой. Сынуа тұрған олар. Көрші келмейді бізге. Көршінес. Ой, мұғалім. Көрші дей берсек те болады. Мұғалім десек те болады. Мына жерден келіп тұрмасын. Басын алатам е. Дауыс шығады. Аңғара демалып жатыр. Ой! Ё-моё! Үстім кәм. Кәм, кристалл оқып қалды ғой. Андай қолдарым бәрі бар ғой. Тікенектер. Ё-моё! Достар, қараңдар. Қолын жүндері еші. Мурашке оқып қалды ғой, аңғара. Шошайып кетті. Ё-моё. Должен быть другой путь в башню. Найдем его и сможем спасти ребят. Қостым ғой бірдеңен. А, достар, қараңдар. Мынаны айырам. Сандар сарғайып тұр. Қосам. Сандар көрінді. 5 деген сан көп екен мына жерде. 300. А, ну код па, ну походу. А, ну жабық. Так. Бізге қандай 3, 8, 5 походу, да? 2 сан көк, қалғандар 5. Көрейік. 3, 8, 5. Мақты, достар. Аштық. Балтарес, ашамыз. Мұлтығымыз аламыз қолымызға. О, нада оқ бар екен. Алып алдық. О, тағы да біреу бар екен. Алып алмаймыз ба? Так, мына жерге қоя тұрайық. Керек емес шығар енді. Нада бір оқ. Нада бір оқ. Нада төрт оқ, да? Ана, үш, төртке қойып алуға болмай ма? Так, бұнда тастап. Қайта алу керек, да? Аха, сосын балтарезді алу керек. Вот, міне басы сейтін адам. Так, бізде 2-де 4 оғымыз бар, 5 оғымыз бар. Короче, неде бір оқ бар екен. Аха, келе! Ой! Ух ты, оңбағандар, а? Ах, оңбағандар. Кім? Сен бай жаңа қыз ба күлген? Базар жоқ, ё-майы, қорқынышты десе қорқынышты ойын екен, енді басталып жатыр, достар. Ано дөндемей қалды ғой, енді мен явно қорқытайын тұр ғой. Туу, мынау қорқытай берді ғой. А, достар, ар жақты есігін ашу үшін бізге 3 карта табу керек. Найти все прагметные пазл дейді, и поставить их... А, не, она нашу керек біз, достар. Яқта бір үдеме алып атыр ғой. Мен, ну не? Светтер. Камера ма? Камера үдеме алып, достар. Қараңдар, камера, ё-майо, енді қалай өтеміз. Атсақ болмай ма? Нан оғын құртып сайық, бір оқ бар екен. А, достар, қараңдар. Оқ толы батыр. Мұна бірақ камера сынған жоқ. Аха, енді сынды. А, оқ. Дек, бір оғын толып тұрады екен. Ано, кел атыр. Жөндеп қоймаса жақсы камераны. Мә, дірілдеп атыр, достар, қараңдар көзі. Қасымда тұр екен ғой, дәл жанымда. Үм,
жөнді етіп тұрған жоқ па анау? Есік жауылмай ма не наны? Не істеп тұрсың ә? Кет шай бар! Жаңын көрдің ба камераңды? Бұзылып қалды ол, бұзылып қалды. Китайский салған соң Алиэкспресстен алған соң ғой. Китайский бұл, китайский. Бар, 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 бар. Ой, бай. Қатық қалды ойды, но вей. Смела кете берсен болмай ма? А-ха-ха-ха-ха-ха. Уа! А-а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 -
Болды, достар. Осы жерден болады, достар, мен қорғам ары қарай. Е-мойыны көріп тұр ғой мені. Қолымда әйтеуір назат бар, әйтеуір кішкен қорқынышым басылды. Атып саған соң. Қайда қалып қалайыншы, не істейді екен? Қатып қалды достар мынау. Опа. Ой! Ё-майо, достар. Давайте осымен видеомыз аяқталды. Сіздер лайктарың басыңдар. 15 мың лайк болса келесі өлімін шығаратын боламын. Достар, давайте аман сау болыңдар. Келесі кездескенше. Давайте достар, мына жерде шыққан екі видеоны міндетті түрде көріп тұрсаңыздар достар.